Léif Invitéen alleguer, ech si ganz frou am Numm vun der Stengeforter Gemeng Iech elo däerfen hei bei där klenger Feier, géif ech soen, gedigener Feier däerfen ze begréissen. Et am Mëttelpunkt steet déi Skulptur, déi Der elo virun eis gesitt. Ech muss och soen, ech hat gesot gedigener Feier, mir sinn an Zäiten, wou et net ubruecht ass, grouss ze feieren a vill Leit zesummen ze bréngen. Dofir ass se kleng ausgefall. Mee déi Zäit ass awer och d'Gebuert gewiescht vun, géif ech soen, där Skulptur hei, déi mer elo geschwënn hei wäerten dann vum Trakter huelen an och poséieren. Den Ally. Bon, den Ally ass eng Mouk. Dir gesitt dat, mengen ech. Hie wunnt mat senger Fra Den Aline hei hannendrun am Fräscheweier um Schwaarzenhaff. Ech wëll awer elo net méi iwwert den Aly soen, dat wäert de Marc Parries, eise Fierschter, eis herno soen, well hien geet vun Zäit zu Zäit den Aly a seng Famill besichen an da quaken si do zesummen an hie weess do besser, hien ass besser am Bild am Fong iwwert d'Famill an iwwert den Aly wéi ech. Ech soen Iech Merci fir Är Präsenz a fir Äert Nolauschteren. Et war den Dag 5 no der neier Zäitrechnung. Ech war grad a mengem Forest Office, du krut ech en Uruff aus dem Home Office. Um Apparat d'Aurélie Danco, meng zimlech nei Mataarbechterin. Si war e wéineg verzweifelt, well mer haten esou vill schéin Aktivitéite fir d'Kanner preparéiert, déi se elo während dem, während dem Trimester bis zum Schluss vum Trimester hätte kënne bei eis maachen. An d'Aurélie war guer net zefridden, well mer elo all am Stand-by wieren an näischt fir d'Kanner konnte maachen. Eisen Optrag vun der ANF, deen ass, egal wéi, déi naturpädagogesch Aarbecht mat Kanner. Eise Problem war, dësen Optrag am Confinement weiderzeféieren an eis Léisung war den Ally. D'Ally Mouk. Geburtshelferkröten sind nachtaktiv und verstecken sich tagsüber unter Steinen, Baumwurzeln oder in alten Mauern, sie graben sich in lockeren Substrat ein. Die Geburtshelferkröte zeichnet sich durch eine interessante und bei den einheimischen Amphibien einmalige Brutfürsorge aus. Voilà, an dann op eemol ass den Nuno op de Plang komm, den Nuno Mafra, hien huet och bei der bei der Naturverwaltung geschafft. Hien ass en, hie kann immens gutt mat der Motorséi ëmgoen. Nuno, vous pouvez peut-être vous rapprocher près de de votre œuvre, on va vous applaudir quand même. Ech sinn Lio Weiner, je parle français. J'ai vu que vous avez aussi déjà un ministre qui est aussi responsable pour les affaires étrangères. Les affaires étranges. C'est plutôt les affaires étranges. Madame Minister Carole Dieschbourg, Dir Häre Wolff an Schley, Directeur adjoint vun der ANF, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen alleguer. De Slogan ass Vakanz doheem. Dëst gëtt ville Leit d'Méiglechkeet fir eist schéint Ländchen. Sief et e bësse besser oder och e bëssen anescht kennen ze léieren. A wéi geet dat besser wéi am klenge Krees mat der Famill an och am beschten nach an der Natur. Mir hunn hei zu Stengefort ganz vill Natur, Dir kënnt Iech hei dervun iwwerzeegen a mir sinn och ganz frou, well dee Liewesraum ass wierklech wichteg. De Buergermeeschter Guy Pettinger huet d'Summeraktivitéite vum Mirador Stengefort fir Grouss a Kleng virgestallt, dat Ganzt ënnert dem Motto Vakanz doheem. Hien huet och d'Schatzsicht mam Ali Mouk der Ministesch virgestallt. Voilà, fir ofzeschléissen géif ech eis alleguer, virun allem dem Summerprogramm, dee jo ënnert dem Motto steet Lëtzebuerg, dat ass Vakanz, e volle Succès wënschen. An eis alleguer dann nach en agreabele Moment hei zesummen. Ech soen Iech Merci. Villmools Merci, Här Buergermeeschter Guy Pettinger, Här Schäffen, léif Mataarbechter, Directeur-adjointen, Fierschter vun der Natur a Bëschverwaltung, Léif Kënschtlerkollektiv Antropical, léif Press, léif alleguerten, et ass mer wierklech eng Freed haut mat Iech zesummen eisen, bah, eis Aktioun virzestellen, déi, wou et drëm geet, eis Natur erëm ze entdecken. D'Madame Minister huet déi flott Aktivitéit mam Numm Naturstad vun der Administration de la nature et des forêts presentéiert. Den Naturstaat gëtt representéiert duerch den Dobausseministère mat senge 5 Ambassaden, déi da wären a Wiwech vu Manternach, Biodiversum Rëmerschen, Burfelt zu Insenborn, Ellergronn zu Esch a Mirador zu Stengefort. Also déi 5 Naturschutzzentren. D'Madame Minister huet de Pass vum Naturstaat erkläert, deen ee sech an den Zentre kann ausstelle loossen. Vun eiser Sensibilitéit. Dat ass wierklech eng flott a sënnvoll Aarbecht, wou Der dann op Ärem Wee e Pass kritt, wa mir vun engem Naturstaat schwätzen, mat engem Dobausseministère, wou ech am Detail nach eng Kéier ganz grouss Merci soen. Si wäerten herno hire Volet och selwer virstellen. Do kënnen d'Leit, dat ass wéi en normale Reespass, well et ass jo eng Entdeckungsrees, déi mer hei zesumme maachen, do kënnen dann d'Leit hiren Numm androen an da kréien se natierlech iwwerall wou se waren och e Visastempel. Dat sinn der insgesamt 6, och een, an do kënnt de Bréckeschlag vum Dobausseministère, deen dann hei vum Kënschtlerkollektiv virgestallt gëtt, an de Rescht dat sinn dann eis 5 Centres d'accueil uechter d'Land. An herno wann een da fäerdeg ass an all Stempele gesammelt huet, da kann een dat ausfëllen an dann hëlt een un engem Concours mat deel. Bonjour, je me présente, je suis la ministre du Dobausseministère et je vais vous présenter Anthropical. Pour ceux qui ne savent pas qui nous sommes, Anthropical est tout d'abord une association à but non lucratif, mais nous sommes surtout un réseau international d'artistes de tout horizon et de toute discipline. Avec ce passeport, vous aurez droit à encore plus d'échanges complètement gratuits avec le Dobaus ministère, encore plus de papiers à remplir et encore plus de questions à vos réponses. C'est une affaire. Pour cela, collectionnez les tampons que vous pourrez obtenir durant les différents événements organisés par Anthropical et vous recevrez une super récompense super secrète. Pour plus d'infos, venez nous voir et laissez-vous surprendre par nos démarches administratives plutôt inhabituelles. Merci de votre attention. Voilà. Madame la ministre, est-ce qu'on pourra euh, participer euh, ou euh, qu'est-ce qu'on fera donc euh, sur le débat du ministère okay. Parce qu'il faut agir maintenant pour surmonter ce, ce, cette crise, mais ça c'est une réponse, donc euh, pourquoi pas maintenant Donc voilà. Einfach do? Jo. D'Schäffen Andy Gilbertz a Sammy Wagner hunn de Mëttelstands an Tourismusminister Lex Delles op der Gemeng empfaang. E flotten Trëppeltour war organiséiert ginn, deen hannert der Gemeng ugefaangen huet a laascht den neie Parking gefouert huet. Et goung duerch den nei amenagéierte Park Richtung Villa Kolla iwwer déi rollstullgerecht Foussgängerbréck. Um Trëppeltour, deen ugefouert gouf vun den zwee Cheffen a Presenz vum Fierschter Marc Parries, goufen déi zukünfteg an aktuell Projeten a Visioune virgestallt. Et sinn jonk Artisten, déi dann déi Summer si gewéinen och aus ganz Europa. An si haten d'Iddi vum Dobausseministère. Wien dann säi Pass voll huet, kann een eng Souche aschécken an d'ANF an da kritt een de Ministère. De Marc Parries huet dem Minister eng vun de flotte Summeraktivitéite vum Mirador Stengefort virgestallt, ënnert anerem d'Schatzsich mam Ali Mouk. De Minister huet sech fir den Eisebunnswaggon interesséiert a gefrot, wat weider domat geplangt wier. Duerno goung et weider Richtung Skaterpark. Weider Richtung Schwaarzenhaff gung den Trëppeltour, wou dunn iwwert déi zukünfteg Méiglechkeeten, déi dësen interessante Site bitt, diskutéiert gouf. Den Ofschloss vun dësem interessanten Tour mam Minister Lex Delles war beim neie Stengeforter Adventure Park. Wat si mer frou, dass Der haut heihinner komm ass, sidd, ass virun allem, well mir Iech wollten e bësse weisen, eng Kéier, bon, den historesche Réckbléck mat Iech ze maachen, bei deem klenge Wee, wou mer elo getrëppelt sinn, eng Kéier ze kucken, wat huet Stengefort ze bidden mat der Renovatioun vun der Villa Kolla, déi jo enk verstréckt ass mat eiser Vergaangenheet, wat d'Siderurgie ubelaangt, mat dem Site vun der aler Schmelz, eriwwer laanscht déi al Atert-Linn, wou do déi Iwwerbleibsel nach do sinn, wou mer och dat eng Kéier wollten Iech weisen, awer dann och do schonn direkt derbäi e bëssen den Ausbléck maachen, wat eis Visioune fir d'Zukunft sinn, wéi mer den hei zu Stengefort wëllen dat ausbannen, wann ech un d'Atertlinn denken, de Projet mat der Vëlospist, wou mer driwwer rieds hate virdrun, wat e wichtege Projet ass, menge mer, och mat Hibléck op den Tourismus, well dat awer Verbindunge gëtt zwëschent de Ugeduecht ass wéi gesot eng Vëlospist, déi Klengbetten, Hoen a Stengefort mat der Atertlinn verbanne soll. Och eis belsch Noperen si staark un dëser Pist interesséiert an déi soll vun Arel erfort op Sterpenich an dann Richtung Klengbette féieren. Zesumme mat de Partner ORT Visit Guttland a Leader Lëtzebuerg West gouf gekuckt, wéi Stengefort an der Entrée vum Äischdall säin touristescht Potenzial erweidere kéint. Deen eng perfekt giff hei an dat Noerhuelungsgebitt passen, déi Natura 2000 Zon, wou s de op der enger Säit natierlech kanns wonnerbar trëppele goen, wonnerbar mam Vëlo kanns fueren, du kanns flott Autopedestren och hei an der Géigend maachen, du kanns awer och, wann s de mat der Famill kënns, kanns de hei an de Kloterpark kommen. Wa mer dem Kloterpark dann eng Kéier eng Spillplaz als Gemeng hei finanzéiert hu, kanns de och mat de klenge Kanner hei deng Kanner op d'Spillplaz Kanner op d'Spillplaz bréngen, soudass mer relativ vill Potenzial op jidde Fall an dësem Beräich als Gemeng gesinn, an dat virun allem och am Aklang mat der Réserve naturelle, déi mer hei hunn. An ech mengen, dass do nach vill Potenzial fir d'Zukunft dobäi ass, a virun allem och hei am Westen, an d'däerf een jo net vergiessen, mir stinn hei op enger ganz interessanter Plaz. Ech denken, et ass awer e bëssen esou d'Agangsdier zum Äischdall an zum Dall mat de siwe Schlässer, an dat ass awer, dofir solle mer dat net einfach esou iwwer Bord geheien a vill Energie dran investéieren. Dofir mir op eiser Säit, wou mer am gaang sinn ze kucken, op der Gemeng och Beamte Ressourcë fräi ze schafen, fir dass se kënnen op deemem Volet vum Tourismus schaffen, dass se kënnen sech do mat de Subsiden ausernanersetzen, déi et gëtt, mat den eenzele Projeten, déi vum Ministère-Säit et ginn. Iech, dass Dir Iech haut an der décker praller Sonn mam Kostüm mat eis op de Wee gemaach huet, déi Saache kucken an eis e puer flott Tuyau ginn hutt, wéi mer kënne weidermaachen. Op jidde Fall villmools Merci fir Äre Besuch hei zu Stengefort. Ech fannen awer besonnesch, wëll ech Merci soe fir déi flott Visitt, déi interessant Visitt, fir wierklech och de Volet vun der Vergaangenheet mat der Zukunft ze verbannen, deen anere Wee awer och mat de Projeten, déi Der wëllt maachen, an dat ganz an enger Optik, fir en Ensemble kënnen ze realiséieren. Dat ass jo grad dat, dat Wichtegst am Tourismus, dass een net seet, sou, mir maachen e Kloterpark, mir hunn dat Element an dat war et dann, da baue mer elo nach eent zu Janesch, eppes ganz aneschtes, dass mer nach eppes Zweetes hunn. Neen, do kuckt ebe grad dat mateneen ze verbannen a besonnesch déi Projeten, sief et mam Schwaarzen Haff dohinner. Dofir wëll ech Iech awer félicitéieren als Gemeng. Op där anerer Säit awer natierlech déi aner Projeten oder och deen doten, dass een déi dann eng Kéier kann uschwätzen um Ministère, dass Der do och eng Previsibilitéit hutt. Ech mengen, de Budget vun der Gemeng ass eng Saach, wéi mer dëst Joer wëssen. De Budget vum Ministère ass net ganz anescht, well natierlech vun der Regierung gesot ginn ass, dass keng nei Steiere komme fir dat doten opzefänken. Wa se dann nach esou ronn sinn wéi deen heiten, maachen ech mer guer keng Gedanken, dass een do e flotte Projet fënnt. A besonnesch den ORT kann an enger éischter Phas Iech déi verschidden Informatioune ginn, dass mer dann enke géingen en Ensemble vun alle Projete kucken, dass Der dat kënnt propper androen an och propper suivéieren. Soen ech en tout cas villmools Merci an natierlech awer och fir dee flotten Accueil op deene verschiddene Plaze mat deenen néidegen Erklärungen. Villmools Merci. Den Adventure Park Stengefort ass zanter dem éischte Juli erëm op. Wéinst der aktueller Pandemie muss ee sech iwwer Internet oder per Telefon umellen, dëst fir z'evitéieren, datt ze vill Leit gläichzäiteg am Park sinn. Bleift drop opmierksam ze maachen, dass de Park mat den modernste Sécherheetstechniken ausgestatt ass. Wéi der gesitt si mer hei am Stengefort Kloterpark. Dat wollt ech iech elo mol soen, ech sinn hei mat den techneschen Responsabel am Fong. Mir wollten iech einfach hei invitéieren bei deem schéine Wieder. Natierlech wann der kommt, musst der iech natierlech och per Telefon oder per Internet iwwer eis Internetsäit oder sollt dir iech wa méiglech jo umellen. Et ass einfach esou an dëser Situatioun wou et elo mat de Masken, dat ass ëmmer esou schwiereg. Dat heescht kommt wann ech lift, kënne mer am Fong nëmme 6 Leit hei eraloossen pro hallef Stonn. Dat heescht de Park ass ganz schnell och beluet. Umellen ass wichteg, also wann der wëllt hei är Äre Spaass hunn. Dir kënnt wéi gesot de ganzen Dag bleiwen, zwou Stonne bleiwen. Mir si fir Iech do, och Moniteure fir Iech, fir Är Sécherheet. Dëst war sauer. Dat ass sauer. Fein. Vue datt all grouss Manifestatiounen Covid-bedingt leider hu missen ofgesot ginn, hat d'Harmonie Klengbetten déi flott Idee, fir op ëffentleche Plazen zu Klengbetten an zu Hoen e klenge Concert ze spillen. Wéi een op eise Biller gesäit, hat dat bei den Awunner e groussen Erfolleg.